Ecche ami ei video bo sebonge mach chingiri ranei. Tel sara, sidol sara, bana piyejjoi aro gorom pani, moris, nun, olot ar hissu no lage. Ingiri hele healthy oi. Begotte gom, begotte mach osuk thele osukke une ingiri hei paronne machchani. Vitamin odi ingiri hele. Video bo sebar agedi hujuli gorong mo channel lo subscribe guri diba, Sadeb Chakma guri diba mo channel lo. Ranibar age hi hi lage iben so. Machchan, piyej aro moris, olot, nun. Gaccho jale jala ingiri hurebo tuli diba, hurebo tuli didai. Ekkunu ami pani dibo hurebo ugure. Panigan di hurele ekkunu piyejjani jabe diba. Se loge jabe diba aro nun, olot. Piyej, muris, nun, olot didai hakkon gorom obatte panigan sijeba pejjani siyottun ingiri. Sije sajai 5 minute ba 6 minute sije sajai te hakkon tini machchani jabe diba. Jabe di hurele sero dagi diba. Te 30 minute sedokke guri sijeba. 30 minute oi gelogoi. Machchan sijje ar ikkunu bana hele otte ar. Te belok video bo hinjan pela ekka hoyo. Comment goccho, like goccho, share goccho, mo channel lo subscribe goccho. Patturu turu ar juju bekkunore. Thank you, see you there, bye.